pian chilna alian som thum lenga Bethela pasianin Jacob thupa pia pasianin Jacob kianga kithoin Bethela paitoin la tualaya tengin nasangam pa Esau kiang panin natai hun laya nang tunga ahong kilang pasiana dingin biang na tau khat bolin achi hi tua hi changin Jacobin ayin kwan pi tele ama to aom te khem pe kianga no te laka aom gamdang pasian te koi khiaun la no mau kisian so in na puan teu khekun kalung kham hunin hongwu in kapai na khem pewa ahongom pi pasian a dingin biang na tau khat kabol thei na dingin eite ki panin Bethela paitoni achi hi tua hi chiangin amau te in Jacob tunga amau nei gamdang pasian khem peule abilwa om bilba te apiau hi Jacobin Shechem khogeya to so noaya tua te asel hi Jacob le atat pa te khwal jinin apai lai takun amau ki ma om khopi te tunga pasian kiang panin la huaina lian pi khat tung a hi manin amau te in Jacob le atapa te del lo hi khanan gam sunga om Louis Bethela Jacob le ama to a om mi khem pe tung u a tua laya ama in biang na tau khat lamin tua mun el Bethel chi in min aphuak hi banghang hiam chi le asangam pa kiang panin atai la yin tua muna ama tunga pasian ma kilang hi tua chiangin Rebecca achingnu Deborah sia Bethel khang to so nuaya ama kivu hi tua hi chiangin tua mun min pen Elon bakut kichi hi padana rampanin ama hongpai chiangin Jacob tunga pasian kilang ki ka ama thupa apia hi pasianin ama kianga namin Jacob ahi zongin tua kipan nangma min pen Jacob kichinon lo dinga Israel hong kichiding hi achi hi tua hi chiangin ama min Israel kichi hi pasianin ama kianga keipen bangdian pasian ka hi pungin la tampi phain minam khat le minam te hon khat nang sung panin piang dinga nang sung panin kumpi te zong piang ding hi Abraham le Isaac tunga kapiak leitang nangma tunga kong pe dinga nang khit chianga naswan le khak te tunga tua leitang kape ding hi achi hi tua chiangin ama to aki ho na mun ama kiang panin pasian pai kheto hi Jacobin ama to aki ho na muna suang khwam khat phuta ama in tua tunga lenga zu to biak piang na asung khia hi tua tunga sathau zong asung hi tua hi chiangin Jacobin pasianin ama ho pi na mun amin Bethel achi hi Rachel si na tua chiangin Bethel panin amaute dingkhiawa Efret panin agam la sim lai mun atun lai takun Rachel anaw so huntunga ama nak pi takin agim hi ama agim ma lai takin naw dom nu in ama kianga lunghimo kein tu in tapa dang khat na nei ding hi achi hi ama abei lai takin ama in amin dingin Benoni achi hi ahi hangin apa in ama min Benjamin chi in aphuak hi
tua hi chiangin Rachel si in Ephrat Bethlehem paina lampia kivuya Jacobin ama han tunga mual suang khat aphuthi tua pen tuni dongin tua lai ma a om Rachel han mual suang khwam a hi Israelin akhwaljin zomlaya eldal taw sang gal khata apuan buk alam hi Jacob tapate tuagama Israel aten lai takin Reubenin apazineu bilha lupihi Israelin tua thu zain he mahi tu in Jacob tapate somleni ahi lia tapate Reuben Jacob ta upen Simeon Levi Juda Issachar le Zebulun ahi Rachel tapate Joseph le Benjamin ahi Rachel na sem numei bilha tapate Dan le Netali ahi Lia na sem numei Zilpa tapate Gad le Asher ahi te pen Padanaram gama ama sunga suak Jacob tapa somleni te ahi Isaac si na Abraham le Isaac tol khat a om na Mamre ahi keile Kirathabar Hebron apa Isaac a om na Jacob hong pai hi tuin Isaac khan sung kumza le kum som giat ahi Isaakin anunung pen ahu sang hi ama atek kum tampi aphain sia ama mi te kyanga kigom hi ama tapa Esau le Jacobin ama avu yu hi